Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева үйті өкіннен. Жукускайга Татарстан Республикатын делегацията ыгылжыттыр. Рабочий бөлігі Татарстан премьер-министрин Солбиячы Василь Шайхразиев сүрінлер. Бүгінгі күн Тулгағы қарыста ғанға туғыланар. Дробия қарыста бұлын ағын өйті тағы тәрілдетін чақшытынан 306 миллион кей істебет болан әрелденер. Усалдан улуғын оқшыттыра қоро берген ел республика тағы күрек қабеленелер жарық түгеніктен бүгінгі бериптегер сырдыдықпыт. Элдер Ханайсы Николаев президент Владимир Путин салаян ыппыт чоқ қостоғының сайдытығырана мұтмұняққа қытынна. Президент чоқ промышленныға сайдытын стратегической ирдебілі онны рынок опсай балығанетін учоттан тұран 104 сылға бұланырғайда. 2017 сылтан Россияға сылғы 200 миллион тоннаттан тақсы чоғы қостулар мантан улақаның арын таздойдуға тағараллар. Сүрінден Азия Чумпу океанды ойдулары беге чоқ бұтын алалар. Сақасырын ұлыққа 10 сылы егері чоқ қостауына білі ұлаатан сүйірбі мүлін тоннаға тәңнесті. Промышленный компаниялар қара көмістен айыл аттанар айылға байын бұ сылғы 2 бүк әлбәң қостурға сұрналар. Ол түміге 4-ші мүлін тонна чоқ болу ұқтақ. Мұннық түмігінен Владимир Путин барабытылыстыбаға бам соғыру ұшастығын кенетеге әбі әтекелерерге сұрдақтады. Бұ қайысқадан сақасыреттен соғыру дегі чоғытағы әл бейрі көтірілер. Бұра егі олыққа келдерегі президент Россия Беге Тұрғын Национальный фонды тұттан үптірарға әтекі тұқты. Прочего правительству представить дополнительные предложения по расширению восточного участка БАМа. Речь идет об увеличении вывоза угля из Якутии в восточном направлении. Руководитель об этом тоже упоминал. Прошу проработать механизмы финансирования этого проекта, включая возможности фонда национального благосостояния, как предложил сегодня в ходе совещания министр экономического развития. Дойдук сала бұғыға майгыға министерствата бұйыл кәкке регионларға саасқы қалан ұстық болуғын сәрекер. Бұйыл Россия Европейский чағығар қар, мұз қалыңа джексенерер дені специалистер етенерәлілер. Ухылен оқырғар тұғыттар тұмны түхен өрістер улара тағымнан тұрандың мұттара, оның сетімнен мұз қазды бүк қалын. Дойду соғыру чағынтығынан қотуғылу арға кейнеттігер Павол Жеға оны ұралға мие қалан чәпчекеті соғы болара сабағаланар. Мұз қалыңа сүрін өрістер бітер бұл әліне қалымыға сұрық седдеріттен норматтан 5-4 сантиметр үрдік. Оны тағынан тұн алдыңа аммаға әме құрық елінен үрдік. Топ сайын аллақына үксетер норман, но бұл ағайы қары херінен ленскайге қолы бұры, онында бұл аммаға бәдегер норматтан үрдік. Аспыт күнігер Сахар Республикатығар түрдің бір кейі коронавируста абыта беленіне. Жокускайға сүйірбесетті, Ленскайға мирнеге үз, Нерінгүріге кек кәбәйге мәге қаңыласқа үмек өңгі томпоға қаңыласқа чұрапчыға бір кейі ұрыйды. В республике сегодня имеется 56 142 дозы вакцин. Вчера буквально получен очередной транш 1600 вакцин. И всего первый этап вакцинации прошли 49 817 человек, в том числе за последние сутки свыше 1500. Закончили вакцинацию в полном объеме 25 221 человек, за сутки это 111 человек. И надо отметить, что порядка 70% от полностью вакцинированных пациентов уже имеют определенный уровень антител. Продолжаю призывать население, особенно лиц старше 60 лет, проходить вакцинацию. Мы сегодня видим хорошие результаты и в части отсутствия осложнений, и в части наличия иммунитета и выработки антител после проведенной вакцинации. Продолжаем масочный режим, социальную дистанцию и, как сказано по указу, это не возможность проведения массовых мероприятий. Жукускайга Татарстан делегация төлелер. Бүгін кенлері кітта барабытылысты білесілетілі Андрей Тарасенко көрісті. Өріттер ендеке бергілі лігі бұрғын ұрыттылар чолан промышленность онына тұқа айсыбатын тула кепсетей барды. Бұл сылы 5 ғығар қазайынға саққа сірін күннері ұтылықтары онны ендекетін регионлар бергілі әр сөбілеңе өті әр сектірі. Онтон көрсі өті мүгінен Татарстан вице-премьері Василь Шайхразиев саған ұрғыты ұлжытым саған онына өті сығының бәлет әті. Итенде татардыр саққа сірін әғы түмсүйлері сетімне әғ
Татар Татардар, Эдричатан, Терехенин, Халаячата, Линария, Келен Бартан, Тух Болотураран, Кенерга, Тух Терехен Талдаран, Чатахайда, Ителлерин, Чатахайда, Булоко, Тубехенерин, Бейтен, Омукултухана, Нарнан, Диен, Хилтон, Бигинеми, Оптатастахар, Кепсете, Биолар, Бутеми, Активный Дар, Белерин, Улерин, Онна, Туналларин, Тунахтахтарин, Эми, Кепсете, Атын соңнарга дороби карыстабылын аандойду тагы терилтетин чакчытынан 306 миллион кии истибет болан эрейденер. 10-12-тен 35-гер саастаг 400 миллион эдер кейтентен сылтан инбелит болар жылгалах. Онон кулун тутар үхүз күне кулгағы карыстаганы тухуланан нороттар иккердаларгар беледенер. Саха сиргер кулгағы ырыта бүтін дойдуны көрдоққа 200 төгіл тарғаммыт. Ордук олық суйбут орто отиеттен де аңнастағы жон әлбәх. Сылата республикатаға кисінемерді балыға лор салатыгар балтыратыгынчы кей әмтенер болығына итинтен 10-15 бірғына саңаны ингени тұғы уғы истебет. Онын бірастар сылға сүз бейінге тие манытыңе анығы технологияны тұттан 6-10 операцияны ұғытан кулгаққа парат тұруаран жон үтуерен тақсыр. Самый тарғамытыр – это хронический средний отек енак. Он хронический средний отек – әме 2 көріңі – мезотимпанит, эпитимпанит. Ол отектары МТН – это хирургическое лечение, операция ханак. Перепонка на себе ханада. Истер мохтар, бар боллахтарына, олхалар, соқ боллахтарына протез тұрары бұд. Эти көрін операциялы күрін ата тимпанопластика. Онто бүкіндерге Леонид Керенский аднан Амматаға лицей үйренәчілері юна армия бүтін Россиятағы оғы байынлай патриотической қамсағын әтіретігер керділер. Үйренәчілер өсекет үнші онағы сылтан старт в космос бірайығынан үгі сүлені ұғытан бұ қамсағын кеккетігер кербіттірі. Бұл сылылар ұстата олар бәйлерін састылы ақтырғар үтіу қолыбыр болан юнар меец атын честі ақтик үлжі сылжалар. Кенлер лицей звезда байыны патриотической клубығар сетейлі ақтик жарқтаналар. Улуызға республикаға ұтылар көрі күрәқ кайылы ақтыра. Бұл күні юнар меке кетегер лицей 3612 үйерді әчті күттіста кенлері Москва қораттан куяр сетіменен штаб чилеттірі әғандаладылар. Сюданы была мыткен, апрельга космонавтика күнігер сө әбей олар ұлықпыт, сө ұлыс осколарын әдерәпетігер сәленері ұлықпақпыт. Оны бұл сет президентских школ, бастықы президент Николай Варының осколар сетімлерін, өрінәтшелерін әбей ұлықпақпыт, әдерәпетін қаңатықпақпыт. Үйнер көліне театры Кубулынуттан Кыржыққы әбетір төттірі ден атағымана спектакль премиераты ғарыңырар. Жақтар айылғытын истургунар яр спектакль Сомерсет Маэм айымнеларығар олығыран тұруға. Сейлі Иван Яковлев материалығыр көрін. Республика Тюля Хартыга Мария Данилова раз из спектакльге «Оньотони, оньобатони». Оларын соғытық кейтолар артурор тұғарстан қолыныр. Онын да болу артыз ролуттан долгуяр, әмеда обархар яртан дохуяр. Бұл сырыға Мария Данилова жақтар истургун айылғытын дуғатын көрі чүгетер деға. Это бир сохоток ки аньюр баратан спектакле, он на кине хабле партнёр иген ден сох полар олихин бете бетигер он на кулдженера сына на баратан толорош дяхпе магарав. Каз биди жактар каян даганы бетин туагара кандыгара тугун характерин көрен ахрара болу ден саныбын. Бир де септеғы бұлбад, бир де барсары талан ұлбад. Делегада жақтары ұрануттан тұран хоғар тиер дері санаты түйер туанчат олар ер дектелі дуам. Кені сонны куян чараз дуғалақ жүкте айымне. Маны барытын бир ұрол көтімен Прасковия Павлова Маэм Самарсет новеллаларынан маны спектакли тұрордам. Почему-то Сомерсет өйбер кейден қалбыды сразу, онны таққабат ағылығын. Кені новеллаларын деп тұрғамын әжеббер хіпте ағат албыдым. Он эти хомуянмын романнарыттан монологтарын келлерттен мен бир тоңырын тахардым. Бир. Прайсвизм, ахамон спектакль.
Жақтарғанам мұты спектакль Прасковия Павлова қазда сыл итехті сыл жыбыт толкуя санатам. Кені сүрбәтчіка сыл театр худо ғынығынан үлелән кәлләм. Онан айымнені сыынаға тұруры кестеләңдерін әме сатабыд. Худоғынық тұрор бұт үләте кехе қарағар тұта бұрағылылар. Арас ұстық оңы хулар декорация, от көз. Жақтар майгытын сегілтін кепсир спектакльге турбут реквизиттер бары келейте ураты, солтаны, болғымтаны лалар маныққа артыз бұ оролын арьерігер Улахан көме болуқтыра. Онын сасқы маңнайгы бірағынегі көрсе турбут спектаклі көрін, қаз бірді жақтар бейіға бар издіңе кестеленге арие. Спектакль премьерата Пушкин атынан нұтша театргар кулын тұтар 10 күнігер болуғам. Иван Яковлев, Джулсына Кентев, Саха телевидинеті, Джопускай. Усалдан улуғын оқчуттыра сатуртағыта болан Аспыт Республика чемпионатыгар үхіз біристәғ месті болбыттыра. Күннете сыралақ жырықты мүгінен сетихи үксүйір. Білеген оқчуттар усалдан улуға тәриен ұтар қоро бергенден Республика тағы күрекқа білімнене салжалар жырықты кәдеттен улыстағы ұстыр бөлік бүт сырдадар. Спорт бир интригіне көрігінен оғынан ұтыынан 2019 сылтан ұлсын жарықтанар Мария Федорова бірді жарғы көтіп бәд. Бұғырды ұтыына жарға күрақтайхилерге көстер. Ол дәйін күрақтайхилерге мия көтіп бәкке күттар сидейхилерінен күнаттанар. Сотырдағыда болан аспыт түрік неманан оғынан ұтыыға чаруан көбігар республика чемпионатығыр үз көріңті бүгінен сүрбағыз жақтартан чемпион үрдік атын сетеспіде. Ата білім бұл залынамын, саңа жыл саңандықтан нәделіға үсті жарықтанамын. Әнігеден манчарыға күптіппін бағарамын. Онына жарықты өкпін ең бағарамын. Бұл салаға сүрінден 10-ші оқшыл жарықтанар, мандан 4-ді әркейі. Білдерін күрді қанның бағарар үліға спорқа сетейлер тұта кәлбәттер. Оныға анал тренер соғада үгіз күчі мәңдері өскедер. Инвентардарын әмейе бейлері атлахалар. Оны ол дебекке бағалақ жаңға тұғы білелерін сатылырын көрдірін көме сүбема болалар. Оны әлбақ болан хим бір кәйін жарықтан мұлқы, оны әлбақ қалықын мұны ұтаргы ұдобындай ұқпын. Атағы қаңа жыл кәнеттен күрі қоңырға жүппін, мәні мәні түн таварысты дей ұқырдық, интеректі жөнді. Түнді хил ағайық кеге білі біде. Тренер бары олар үші көрдіруге ең тақықтарын хаптағы оғылар болықтары біде олар. Оны тұтуғы барынан қайда қатындарынан дей ұқырдық сүбелі әнімалар. Сотыртағаты республикаға ұтылы бұт төрі тоғынан ұтыға чемпионатқа бұқыргеттар 16 мандаттан 6 месіні сетіс біттірі. Етеніне Чуран Кубагар кирсендер, Чурапчы Джокуска көрекәнеттен 100 месіні ұлбыттыра. Онтан білеген кендер қоры бәргенден ұсылдан ұлғы тіриен ұтар күріқті хетгер бәлеміне сылжалар. Орқышы Пілова, Петр Аргынов, Сағат Илюденеті ұсылдан. Манан сақылы сонуныры төміктөбін, әтенге болуң, чеген чәбдік сылжың көрсе қадері.